Паян Пӗтӗм тӗнчери театр кунӗ. Сцена ҫине тухакансемшӗн ҫеҫ мар, театрта ӗҫлекен ытти ҫыншӑн та, кураканшӑн та пысӑк уяв ку. Чӑваш театрне 1918 ҫулта Иоаким Максимов-Кошкинский пуҫарнӑ. Ун ӗҫне паян республикӑри ултӑ профессиллӗ театр тата вун-вун пултарулӑх ушкӑнӗ тӑсать. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ фестивальсем ирттерсе ҫулсерен тӗнче шайӗнчи артистсене Шупашкар сцени ҫине кӑларать. Чӑваш патшалӑх академи тата вырӑс драма театрӗсем кашни сезонтах премьерӑсемпе савӑнтараҫҫӗ, чӑваш, вырӑс, тӗнче классикине куракан патне ҫитереҫҫӗ. Ача-пӑча вара пукане тата ҫамрӑксен театрне утать. Чи пӗчӗккисене юмахсемпе, ҫамрӑксене вара паянхи кӑткӑс ыйтусене хускатакан спектакльсемпе аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Чи хӑюллӑ пьесӑсене эксперимент театрӗ суйласа илет. Профессиллӗ театрсенче паян 600 ытла ҫын тӑрӑшать. Вӗсен хушшинче актерсемпе режиссерсем, ӳнерҫӗсемпе костюмерсем, ҫутӑ тата бутафори ӑстисем, музыкантсем. Шӑп ҫак самантра вӗсенчен чылайӑшӗ Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче. Пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнче ҫулсеренех Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурса пӗтӗмлетесси йӑлана кӗнӗ. Иртнӗ сезонра палӑрнисене чыслаҫҫӗ унта. Чылай спектакле, режиссера, артиста, эпизодлӑ роль вылякана, музыканта палӑртаҫҫӗ.